Faaiuga Famasinoga. Ia, lagona le nganga whaafitai le tua nei aso. O lea ua sau le tali na tātou whaatali mo iai. Tā moa malau whaafonga, a whai o le tali le fi le mu oi le atunu. Mātou te lima taitaina mo mātou staia. O lea ua malama atoa le Faaiuga i le so, mai foi whaatonunga a le Famasinoga, e lima taitaina iai le toa le iai Samoa. Na mātou langona lea o le ale Faaiuga ua lima taitaina iai le Faaiuga le Famasinoga i le so tātou ave le iuta. I foi o mauai le amatanga fau, ia Malaysia wala
mole lumana o lea sa tātou toa lia umai. Mātou manatu lea whaftai sa mole tā po i mai nei aso, i ia le tua wa tau lau wha mai moe, e toi oso pea le la. Ma elo mātou tere tununga o lale tali wa mai le so, e file mu ai le tunu, o le mātou manatu ma le whatu atona. Ia manuia lau tā po inga whaftai, Samoa, mai le paia maulunga o Samoa i Samonei, ia mai se fo i Samoa lo ta ape le lalolangi atoa whawhetai li tāpo e mai whawhetai. Tā lau whainga runga paia le tua tātou fo i le viinga mal whawhetai. Ko sa mātou tala le malanganga wharolo manuia le so. Ia, kako aku le roa se i. Where is she? Let's go talk to her. No, don't come home. Faia shipping servicing Samoa for over 50 years, enriching lives and connecting Samoa to the world. Got that smile, oh, it lightens up the street for a mile. 'Cause being down doesn't suit your style. Hold your head up, 'cause love will keep hope going strong.
ainga papa ma ai pa. E nane Faaiuga le ainga ngai i kia malama. Yo tonga tuku makure ki tuau ma la taua i ngai le kai ma le papa. O Faaiuga Faaiuga salo wa e solo. Nai la se foto dai se pa. Au e aso ma tama. E aso nei. Tato salo ai ke pa. Ia le tātou ainga i ona tulanga whalupe, a whai o le tari lea wa mai e while mu ai sa moi le so. Tātou te lia ma le nganga roko. O mawai atu wasa o le tātou whinaunga, wa soa ma tau sanga ma masina, o tāpua i e pēa lo tātou walu whai. Hao le so, o lea wa tātou tepa i tau mesina, o tātou vai le lofa ma le anga le leio le. O le Faaiuga i le so o mautino ai, e lea o toi iai seisi mea o te toi. Lea o mamalo poloka ai, mato ai, le whaasolonga le whainga maroa sa. Ua tu mai le fitu aso, e whaatino ai le Faaiuga le nei. A whai e le tu, ia o na tātou o loa lea i le tāu sanga na tātou a bea. Tātou o ai ma le loto mawalanga. Whaatino le Faatautoga, le fafo atu. Aisha, ono le tātou loto maulalo manisai i malo. Ia lea le tātou ainga, ia tātou lamona whaatasi, le aunga o le so. Le tātou anava mātau, ma le tātou anava masani mai le amatau. Tātou ta ia lalo lei asasa mani. Sa ili lalo malo. Wafo ini tūlanga o whetena ingo manatu malangona i le laitu o le vai pēno whaiatu. Sa mō le ainga. Le ese le nai tu ese tato ai o tulanga lama matu maanga o finanga whaporkiki o tau wau ai na sopo le tai lelele ma sopo le puleao le pulepo hao le so o le wa mai le tali whaadiadia le tuwa vai le nā mua tato a tau sa talo pēa tato ainga pēo no waiatu wa sila whie le tuwa le tato ngā rele mai le ela sila le tua mori ai le ngā whaatai. E ni o Famasinoga le soe. Lato mai a se tari whaakia, whai ai le tato le tāma tātu. E a noa, le tato le kori. Ngā whaatai. Ngā mori kori a ngā whaatai kere. E o ina i tato le uia le tau le tato le soe. Teo mai a tau le papa, mai a matu teo. Teo mai a miro, a me se foki. Mauri, a pēr tātou no ia ni Mori le ngā whaatai o le tātou tātou tau, wa e ai ma tūri whaatai o le tātou. Ia, o le nou tō suria o le so, o le ato o whaora e tia tu wak. E ato o whaora o whaopoko le tātou e whongo. E ato o whanatu o tō waki e swai. Ia tātou whaasoro pēo o whai atu. E sāngia e tuwa natu. Ia tātou tāpe la nimau. Ia tāpe paruaki. Ma ia pepe lea tau manukura ia whau nei o le malai o whau i mātana. Tātou sāmi e utu. Ale ai. Ia whakitanga le maleado ma whao tele. E whaia ma mamaru ma walunga o le tātou ainga. E vei e whaia ma le lolo sa mo wasi o mai. Poi perdi in ai la e poi me sili ma tari fa di anni nei pa maulalo ma tu loto manatu malamona i tu mama pale ama inga nei ta au mato fa tu ese foi a vez ia lo sili ia mato sunu i la tawa
Ai mātou au te whaamua i atu e oe e mawai au mai tō malo. Whamanuia mai li mawhitanga nei, a inga atoa whatua koe le tua sa morotati, e kia whau nei ma le lalo lamia, koro lato tapu ia whaikona i atu. Au whamoe moenga me o mo toi ta mā, mātou lafo i atu i atu. E te tai matari e o lau, o atu o lau lau. Whamanuia, whakatia ta mā i au, ia kota kota i atu. Mātou ta mā i kamainga, e mai se le rolo lasi lasi o tuku mai e ta mali in whai lau no whale kua tapu. Kao au ma ta mai tai o mātou mā. O wali tia i mātou ume rongo lofa ma roa. Nei mātou te talo, mātou te tai. E whionga i Palemene whiwhili o sa. E ia maua pēle tō vae ma le loto te pēle le nei ai. E tau ave ai lau mā rena mo le asua. Tātou mo e se i whaimina ma tala alo ia le ana pongi le nei asua. Ono suafa Yesu matuole matatalo. Tātou tu e whailoi pēr, o lo te tara tātou waso I tāle tātou mota, pēr eise si abano, e lea se mea makare ringi a Palemene. Ja?
Ship to the islands with our special deal. Only $50 New Zealand for one-piece luggage. Collecting Samoa for only 25 Samoan tala for handling plus custom duty. Custom Logistics Services, where quality and cost comes first. Your freight both air and sea, anywhere in the world, is always our priority. Call us on telephone 21286. That is 21286. Weather is always good with Tola. Faia Shipping, servicing Samoa for over 50 years, enriching lives and connecting Samoa to the world. You got that smile.